Aleluya! Gloria na Dios. Bendiciona. Ministerio mi ta bendiciona. E dia djawe bendiciona. 24 di december, rumannan. Aleluya! Aleluya! Yes! Laga adoracion den mente aki. E adoracion ministra den bo bida, den bo cas. Aleluya! Gloria na Dios, e Dios di Israel, e Dios di Abraham, Isaac y Jacob, e Dios dje nan nos salbacion a bin, rumannan. Aleluya! Poderoso ta. E Dios di Abraham, Isaac y Jacob, e Dios dje nan nos salbacion a bin, rumannan. Aleluya! Poderoso ta. Di Abraham, Isaac y Jacob, e Dios Aleluya! So glad you shed your blood just for me. Aleluya. So glad you Aleluya. Gloria, gloria, gloria. Laga presencia di Dios e mainta ki 24 di december. Mi rumannan stimá, ministerio mi ta bendishoná den unidat i un akuerdo di orashon. Aleluya! Gloria na Dios! Danki Señor! Live riba Facebook, live riba YouTube. Aleluya! Permití adorashon ministrá den bo kas. Yega kaminda e 24 ki. Caminda Dios ke pa bo ta. Permiti Dios ministra. Aleluya. No lubida bo te canal. No lubida bo te porta. No lubida bo ta riba bo mes pa yega den mente aki. Espiritu di Dios a ministra henter anochi den bo bida. Pa bo crea bo pas. Pa bo crea bo trankilidad. Y pa bo crea tur lo. Cual cu tin cu sosode den bida di bo ser kerinan, den bida di bo yunan, den bida di bo nietunan, den cada un cu a acerca bo awe, bo encontra algo cu nindan por comprende pasobra e scuridad no por a comprende luz. Bendiciona, bendiciona e mainta ki ta, aleluya. Gloria na Dios, Hesus, Hesus, e mainta ki posiciona bo mes, posiciona bo mes, aleluya. Gloria na Dios, si Señor Tata, danki pa mi bida, pordon, pordon Señor, tur locual. Ku mi por a mira i papia ku mi no sa, i solo ku mi sa tambe, minda ku por ta ku mi no sa, pero Dios, nos tur bin dilanti bo trono, nos ta keda hende, ta keda hende den e anochi, den e meinta, pero awor ki nos ta den viktoria. Nos ta bin den bo presencia, Señor, oh Dios. Pidi bo pordon di tur cos, pa nos yega puro anto limpi dilanti bo trono. Caminda nos sa, Yeshua HaMashiach ta sinta einan, e trono completo. Oh Dios, e mente ki, Señor, oh Dios, nos ta bin yama bo danki prome p'e canal, e canal di ministerio mi ta bendiciona, cu ta ami, Pastor Elton, mi casa Profeta Zoraida, Nos ta e kanal, nos ta e porta, Tata ta bini e intervenshon divino ta bini ta ministrá dor di nos na tur esunnan. O Dios, kabri nan kurason, kabri nan kas. Ta bendishoná den dia djawe 24 di desèmber. Danki Tata o Dios pa nos bida. Danki o Dios pa nos matrimonio. Danki o Dios Tata pa e kaminda ku bo tin pa nos kada dje. Danki o Dios pa nos yura, nos nietonan, tur nos ser kerinan Tata. O Dios, nos ta papia di hende mas. Nos ta papia di bo Spiritu. Pasobra e presensia aki, bo mester a bai ser di Kalvario. Bo mester a konosé krus. Pa tur lokual ku ta bo mes boluntat ser klabá. Anto pa e Spiritu di Dios guia bo na e presensia aki. Presensia aki, e presensia aki ta puru. Aleluya! Presensia di Dios. Na tempu ta ku yega kinan, bo mester ta un yu di Dios. Manera ta pará den buki un Juan, Juan un, versíkulo diesdos, Tur esunnan ku a kere den lei, Dios ta duna nan derecho pa ser yamá yu di Dios. Ami mi ken sabi ta ken ku ta bo ta ser guiá den momento ki pa bini huntu ku nos, bendishoná bo ta, pasobra e Spiritu di Dios ta puru anto limpi. Aleluya! Gloria na Dios! Un mainta tremendo! Un mainta ku bo tin ku grita na e nòmber di Yeshua HaMashiach, e nòmber original. Nos ta bai menshoná nòmber di Hesus pasobra bo tin hopi spañó, pero bo tin ku yama Hesukristu. Anto nos ta bini ke original, Yeshua Mashiach. Aleluya! Ta santo! Aleluya! Ministrá, o Dios, e nòmber di Hesus nòmber. Nos bida, o Spiritu Santu, Tata, pa pordoná nos ora nos ta bini sin pregunta, den un akuerdo, kaminda ku Spiritu ta ministrá, nada di nos mesa. O Dios! Aleluya! Ministrá, Tata. Nos por ta kai te kort den diferente bida bida, pero ora nos hasi, nos sa ku nos bin den bo presensia, nos tin tur kos, nos ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios, Tata! Tremendo bo ta, Dios, e mainta aki, 24 di december. Guiá dor e Spiritu Santu, nos tur huntu. Unga di Yeshua Mashiach, o Dios. Proklamá rònt di nos loke Isaías 54, versíkulo 17, no lubidá, rumannan, nos Skripturanan no ta usa den mesa. Isaías 54, versíkulo 17, Ningun arma ku wòrdu formá kontra nos, nos ser kerí, nos yunan, nos nietunan, nunka lo no prosperá den nòmber di Yeshua. Nan tur lo bai tera seku. Awe meinta, awe meinta palabra di Dios ta fuerte. Awe meinta mi ke bisa ku 24 di desèmber bo ta pará, no pa bo so, pero bo ta pará komo e kanal ku Dios ministrá dor di bo den bo kas pa bo haña bo trankilidat i bo pas. I pa bo ta bendishoná. Aleluya! Grita riba e nòmber di Mesias, Yeshua Mashiach! Aleluya! Poderoso nos ta, nos idioma, nos islanan, e nashon antiano uní, den lokual ku Dios ta forma, Celeste Dios, Alfa i Omega, Ultimo Palabra, kende tin? Bo ta mira hende, bo bo ta ku bo ta pensa nivel di hende, bo ta leu for dje komunidat i e komunion ku Dios. Pasobra tur kos ta kaba den lokualnan ku bo no a mira, ku bo ku bo sa. Pero e presensia bo mester eksperensi'é, konosé ku ta Dios mes. Aleluya! Gloria na Dios Tata i bendishoná nos tur ta den mente aki. Yama riba Hesus! Yama riba Hesus! Yama riba Hesus! E adorashon. Yama riba Hesus! Aleluya! Gloria na Dios Tata! Danki Tata! Danki pa nos ruman Shiny Trappenberg. Shiny, bo t'ei? Trappenberg. Bendishoná e mainta sinigi 24 di december. Guiá dor e Spiritu Santu. Nada, nada di bo mes. Nada, nada di bo mes i nada, nada di hende. Spiritu di Dios kompletu e atmósfera kaminda bo ta den bo kas. permití Dios posishoná su mes den kaminda bon konta hende, kaminda bon papia ku hende, kaminda bo tin bo tene wardá dip. Pero awe mi ke bisa bo, risibí lokual di Dios tin pa bo. Nos tur tin nos kosnan, Laini. Dios ta kuminda bo ta awor aki. El a guia bo, anto den unidat i un akuerdo bíbliko, bíbliko. E kurpa limpi anto puru. E braido kon ta bin busk'é, sin mancha, sin ploi. Esei ta e presensia di tur esunnan Den spiritu i bèrdat. Manera Salmo shen ta bisa, Bini boso tur den e plenchi den mi presensia ku adorashon. Den e adorashon bo ta bira kanal pa e Spiritu Santu pa anto ministrá den bo kas, trese e pas, trese e trankilidat. Aleluya! Gloria na Dios, Tata thank you Dios. Juan di trapo berga bini pa bo den bo presencia Señor oh Dios cu ta su pan di cada dia. Pa bini oh Dios pa engrandece bo nomber na bo tur honor y gloria. Mi rumannan tur. Aleluya. Aleluya. Pa yama Dios danki pa si ani trop Trappenberg. Tata danki o Dios pa su yunan. Danki o Dios pa bida di Wesley. Danki o Dios pa su nietonan. Danki o Dios pa bida y salud den kada un. Danki o Dios e presencia tremendo ki pa minda apo ta ministra. Tra, oh Dios, danki p'e canal e cu ta un porta, oh Dios, p'e evangelio ser ministra dor di dje den tur e famia Trappenberg un conse cristian tur rudia tin cu dobla, tur lenga tin cu confesa ora la mera ki Dios a haci den bida bo Shaddai. Tremendo! Ta un careda yen persecucion, ta un careda yen prueba, pero afuera bo tur den un acuerdo, den unidad, den comunion mainta hunto cu nos tur den victoria. Aleluya! Tata, tur locual cu su curason ta desea, tur locual ker haci oracion p'e, bendiciona e taya mainta ki, oh Dios. Aleluya! Tata, e nomber di boso nomber di Yeshua Mashiach, ministrá den su bida hopi, Señor, oh Dios, caminda mal hende nunca por yega, nun palabra no por yega. Ora ke ta demostrá ku ta e komunion ke tin íntimo ku bo, Tata, caminda sa ke atmósfera cambia caba, caminda sa e presencia di bo den nan, oh Dios. Posishoná bo mes, Señor, oh Dios. Tata, ku su lágrimanan, tur su momentunan difísil, Tata, oh Dios, pa bis'é den buki un Pedro kapítulo seis, kapítulo sinku versíkulo seis, ku sigui bo, sigui bo obedesé den bou di e man di e Todopoderoso, pa Dios halsá bo na tempu apropiá, mi ruman. Gloria na Dios! Aleluya! Danki Tata pa sabiduria i konosementu. Danki, o Dios, pa boluntat kompleto. Danki, o Dios, éksito i prosperidat pa ser kerinan Señor tur. Danki, o Dios, kada un kos ku bini bo dje tin goso pa sombresá e kaminda, e kareda. Un kareda ku ta fásil, pero bendishoná ta. Aleluya! Gloria na Dios, Señor. Aleluya! Ministra. Den e sombra bo ta nos ruman stima aleluya gloria na Dios si Señor danki tata aleluya Shani bendiciona bo ta e dia djawe e 24 di december ke hopi waksam pasobra bo ta yegando hopi serka di Dios e kuminda kuminsa bira limpa do poro. Bo sa kaba e poder ku tin den unidat, e poder ku tin e komunion ku bo tin íntimo. Tur bo rumannan spiritual ku ta monta mira nan den orashon ka menshoná bo nòmber, shelu ta brí, hangre ta subi ba. Ta papia na Dios, ta bo so ku Dios awor ki, aleluya. Un dia bendishoná pa bo ruman. Rabi bo kas kompleto. Aleluya. Gloria na Dios, Ana Marie, bo te Ami ami na Kòrsou, dushi no. Gloria na Dios. Bendiciona Ana Marie, aleluya. Ana Marie Victorino na Kòrsou. Bendiciona bo matrimonio ta y Adriano ta comunion completo. Sirbidonan di Dios, santitado Dios pa Ana Marie den e meinte hunto cu nos. Ricibiendo Dios santidad, ricibiendo tur tipo di intervenshon divino di abo Dios. Ministra, oh Dios, aleluya. Ta tantu, oh Dios, e meinta aki. Oh Dios, Ana Maria huntu ku nos, engrandesendo bo nomber, dando tur honor i gloria, e poder glorioso, e kosnan tur nobo, aleluya. Bendishoná bo ta, Ana Maria, e meinta aki, biniendo pa bo bandi kada dia, huntu ku tur bo rumannan. Den e presencia di Dios, aleluya. Menciona e nomber di Yeshua. Aleluya, Yeshua. Gloria na Dios, sí Señor. Ana Marie, Santidad, oh Dios, pa menciona Ana Marie su nomber. Nos ruman di Almer cu ta Corsou, el a bay, el a bay, el a bay casa na Corsou. Bendiciona esta, e Adriano Bernardina. Gloria na Dios, e pareha ki yama pa Dios ku trabou divino. Gloria na Dios Tata, komo muher di Dios, komo un profeta pa Dios di sigui ministra dor di dje. Bai profundidat ku Adriano, aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, e mei aki, e mei sigui pa menshoná nomber di nos ruman. Ana Marie, aleluya! Danki Tata Dios pa bida Ana Marie, danki pa Adriano, Bernadina su kasá, danki pa nan bida matrimonial, danki o Dios e kaminda ku nan a drenta den dje ku su kaminda bendishoná, danki o Dios pa nan yunan, danki o Dios pa nan kas, nan negoshi, danki o Dios pa e plan di bo den nan bida, o Dios danki pa sabiduria i konosementu, bendishoná bo ta Ana Marie mei te mei ta 24. Di tempu den komunion ku ministerio mi ta bendishoná ku bo rumannan tur huntu. Nos ta mester mantené nos ta na iglesia, nos ta den e komunion íntimo ku Dios ta forma nos tur dia. Aleluya! Ana Marie, yama Dios danki pasobra bo sa kaba ta momentonan ku Dios ke tende bo papia. Esaki tur kos, pero ta e profundidat ku Dios. Revelá bo e profundidat di su palabra. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Nos ta bin ku nos ruman Lidiana, bo tin? Gloria na Dios! Bendishoná bo ta, Lidiana, aleluya! Gloria na Dios! Lidiana Sabina, aleluya! Spiritu di Dios den unidat un akuerdo. Tio Dios Lidiana sa masha kaba. Bo tin ku bai ser di Kalvario. Bo tin ku bai e krus pa klaba bo mes boluntat, klaba bo karni, anto pa bo bin den e presensia limpi. Pasobra mientras tanto bo tin bo mes boluntat, mientras tanto bo tin bo eigen wil. E presencia aki bo no ta comprende bon, pero Liliana bo ta bendiciona pasobra bo a comprende guiado di Spiritu Santo limpio en tu poro biniendo den e presencia di Dios. Yamando Tata danki p'e dia, danki p'e luz, danki oh Dios pa Liliana e pan di cada dia den su presencia hunto cu nos tur. 24 di december como e porta, aleluya, cu comunion intimo. Gloria na Dios, mi rumannan tur den unidad y acuerdo pa menciona nomber di Lidiana Sabina dilanti e trono di Dios. Biblico, biblico, oracion haci baba proimo, sosteniendo tur situacion den e presencia di Dios den un acuerdo como un curpa. Tumando parti dje palu di bida. Aleluya! Danki Tato Dios pa bida di Diana Sabina. Danki pa su yunan. Danki pa su nietunan. Danki o Dios pa su ser keri. Danki o Dios pa su ministerio. Danki o Dios e poder grandi di bo. Danki o Dios ta bo ta ministra. Bendiciona o Dios. Ta bo, Deus ta pia tantu a Dios pa su trabou, tantu a Dios pa su serki, tur ku ta rònt di dje ta bira kuminsá bira e gloria, gloria, aleluya di Señor. Ministrá, o Dios, ministrá e fin di aña aki, e 2026, hende nobo. etapa nobo, e 2026 su yunan, éxito i prosperidat den su trabou, dimenshonnan haltu, promoshonnan ta bini, hopi kos ta bini, palabranan profétiko papia den bo bida Lidiana, a yega e momento pa nan ministra, aleluya, gloria na Dios, Señor. Bendishoná ta Lidiana e beinti ku prika sanger di Kristu. O Dios! Tato mainta tremendo! O Dios! Aleluya! Tur doló, tur lenga, tur palabra, tur kos ku bin den su direkshon, Tata bo a kondená nan kaba. Tur a keda na e krus, nan por yega. Esaki ta limpa anto puru. Un kaminda tremendo. Aleluya! Gloria na Dios! Lidiana, un dia bendishoná pa bo awe. Tata danki, o Dios, pa profundidat di bo palabra ku lo ser revelá den su bida. Danki, o Dios, pa e sombra ku e ku su gezin ta kana den dje. Danki, o Dios, unda ku nan yega, bo angelnan ta kompaná rònt di nan. Aleluya! Bendishoná bo ta, Lidiana, e meinta ki un meinta tremendo, un meinta glorioso, un meinta, Lidiana, unda ku bo yega, bo ta un bendishon. Ken ku bo papia kuné lo risibí un palabra di enkurashamentu, un palabra motivá, un palabra di dorbra. Aleluya! Bijbel ta bisa tambe, Ora nan ke tende, sigui bo kana bai, pasobra e semia ta plantá si bo mester papia. E lokual ku bo ta karga, Lidiana, ta tremendo. Ku lus e skuridat por a komprendé. Bendishoná bo ta, aleluya, Lidiana. Wak, hopi waksam, Lidiana, binti aña aki. Hopi kos ta bini riba nos, ruman. Hopi persekushon, pero nos ta den viktoria. Pasobra nos sa e dia tin ku kuminsá komo viktorioso. Aleluya! Gloria na Dios! Diriana, un dia bendishoná pa bo i bo kas, bo yunan, bo trabou. Aleluya! Tata, o Dios, bendishoná ta nos ruman Sheritza Chinga bo t'ei. Aleluya! Gloria na Dios, Tata Sheritza Chinga den mente ki ta huntu ku su rumannan, guiá dor e Spiritu Santu. Aleluya! Guiá dor e Spiritu Santu pa bo palabra, o Dios. Bo palabra bira prioridat. Ministrá den su bida. Danki, Tata, o Dios, pa, o Dios, Sheritza chinga den mainta aki. Guiá dor e Spiritu Santu pa su pan di kada dia ku ta bo presensia. Tata, ku, o Dios, hopi purida, hopi purifiká, hopi santidat. Danki, Señor, o Dios. Tata Sheritza den mente ki o Dios como un forsa pa su yunan, su bida matrimonial e famia chinga completo, aleluya, gloria na Dios, si Señor. Danki Tata, nos tur den un acuerdo pa yama pa yama Dios danki pa bida Sheritza, aleluya, danki Tata o Dios pa Sheritza chinga den mente ki, danki pa su bida Señor o Dios, pidi salud, danki Tata pa su casa, danki o Dios bo voluntad. Danki o Dios tur kos diablo den mente ki den su bida. Gloria na Dios Sherit Semehinta Kemehinta Kitominta Bendishona bo ta na bo trabao 24 di december den e presencia hunto ku tur bo rumannan e cara di Dios e rostro di Dios ta resplandece riba bo bida aleluya Gloria na Dios Tata e sabiduria y conocemento di tur mehinta den bida Sherit sa Tata parando firme hunto ku su rumannan tur o Dios di gloria aleluya. Bendishoná bo ta. Aleluya. Danki Señor. Gloria na Dios Tata. Bendishoná bo ta Señor. Ministrá Señor. Ministrá o Dios. Dor di Sheritza o Dios Tata. Sanger di Cristo nos ta dekretá i proklamá den mente ku e nòmber di Yeshua. E nòmber di Mesias. Tur kaminda ta Jesus den di street. Jesus den bo kas tur kaminda unda ku bo yega nan tin ku mira Jesus. Aleluya! Gloria na Dios! Si Señor! Aleluya! Danki Tata! Danki oh Dios Sheritza un dia tremendo den e sombra di e Todopoderoso. Bo yunan, bo nietonan, éxito y prosperidad. Bo kas bendiciona, bo kasá, pastor di kas. Tremendo glorifica aleluya gloria na Dios si Señor Tata nos ta bin mirna aleluya un dia bendiciona pa bo Sherissa. Bo seta ku na kaminda. Aleluya! Gloria na Dios! Danki Señor! Oh Mirna, bendiciona bo ta Mirna Brown den mente aki. Gloria na Dios Tata Mirna Brown. Tata den obedencia. Esa Señor, oh Dios, Tata ta bo presencia tur meinta ta tur cos p'e. Gloria na Dios Tata Mirna Brown hunto cu su rumannan tur den mente aki. Oh Tata, sabiduria y conocemento. Oh Dios, ministra, ministra e 24 di december ki den bida di Mirna Brown. Pas pan di cada dia el a bin, Señor. Bo presencia, Señor. Oh Dios, mi rumannan, menciona nomber di nos ruman Mirna Brown. Den nos oracion dilanti e trono den un acuerdo. Tata, danki pa bida di Mirna Brown. Danki pa su yu, Mystica na Corsou ku vakansi. Protehá ku su angelnan, bo angelnan, Señor. Danki pa bini Tania. Danki pa su nietunan. Danki pa su kas. Kaminda bo ta ministrá tur mainta. Danki, o Dios, pa e outoridat i e poder di abo den kas di Mirna den mainta aki. Bendishoná ta Mirna, Señor, o Dios, bo Palabra Todopoderoso. Kaminda ta bo ta ministrá. Kaminda algu nobo ta sosodé den nomber di Yeshua. Ministrá, Señor. Ministrá kaminda, o Dios, manda e numpo yega e momento ki nos a dekretá e sanger presioso ku a ser derramá pa e ser di Kalvario. E llaganan di Cristo Hesus a den direkshon di bo kas. Mirna, risibí lokual ku Dios tin pa bo. Buta bo wen den trabou. Aleluya! Santidad, o Dios, bo tin bo seta, nos sabi nan. Un tene na bo rudia, un tene na bo kabes. Yama Dios danki. Laga esei ta kuri manera el a kuri na kurpa di Aron, di Aron su kabes, su barbanan bai te na su pia. E unshon di Dios, bo kas keda santifiká, un tereno santu bo ta riba dje mirna. Aleluya! Gloria Señor! Bendishoná bo ta, mirna. E palabra di Dios a yega un kaminda den bo bida. Mira ta Dios ta ministrá. Aleluya! Oh Santo Dios! Aleluya! Nos ta purifiká nos mes den mente ki mirna hopi sabiduria, hopi konosementu. Bo milager ta na kaminda, mirna. Tene duru n'e man di Dios. Aleluya! Gloria na Dios Tata, bendiciona bo ta Señor. Aleluya! Gloria na Dios. Si Señor. Kenneth, bo tei? Gloria aleluya Tata thank you Dios pa bini Kenneth. Thank you pa bini Kenneth pa kai Señor oh Dios como atalaya. Como sacerdote riba Facebook sostenendo tur cos. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, Kenneth Macayon tu conos, Señor, oh Dios, pa su pan di cada dia y tur meinta, Señor, bo presencia, prioridad di tur cos. Oh Dios di gloria, bendiciona a Kenneth Macay ta de meinti cu comporta, Señor, oh Dios, cu abo, Señor, oh Dios, ta prioridad su vida sa. Poder ku ta ministrá huntu ku nos den unidat. Den unidat, den e presensia. Tata, bo t'ei. Bendishoná, Señor, ta Kenneth McKay, rumannan. Ban grita na Dios. Aleluya, Señor, danki. Evangelist Kenneth McKay. Danki Señor o Dios pa su yunan ku su nietonan e 24 di december ki tur dia nos ta bini formando e unidad, e presencia di Dios den bo cas, bo relacion intimo. O Tata, danki pa bo voluntad den desvío den su bida. Danki, o Dios Tata, pa santificacion. Danki, o Dios Tata, bo presencia den su cas awor ki ke sa, Tata, bo ta ei ei. Ku bo ta ministrando den su bida. Danki, o Dios, p'e orashon ku ta siendo awoki ta yegando manera lo dushi dilanti bo trono, Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Kenneth. Den Dordrecht. Gloria na Dios. Ministrá, Señor. Ministrá, o Dios, kaminda mantende un por yega profundidat di bo palabra ser revelá den su bida. E misterio di bo evangelio tur mainta, Señor. Gloria na Dios, Tata. Danki, o Dios, pa puresa. Danki, o Dios, pa òrdu di abo den su bida. Danki, o Dios, Tata, pa tur kos, su yunan, su nietunan lo ta bendishoná i éksito i prosperidat. Aleluya! I lokal ku bo kuminsá, Señor, nunka por keda na mitar. Aleluya! Danki, Señor. Bo ta bendishoná, Dios. Aleluya! Danki, Señor, pa bo poder, bo gloria, tur kos di abo, Tata. Ministrá, Señor. Ministrá den mente ki, Señor, oh Dios. Kaminda bo palabra tin poder. Kaminda tur kos ku ta sosodé di abo. Kenneth, bendishoná bo ta, mi ruman. Aleluya! Gloria na Dios. Santu bo ta, Señor. Guarda, mi ta mi rumannan. Lo sente pa aki, mi ta gust'é. Unda lo mi bai, unda lo mi ta, si no ta pa bo amor. Unda lo mi bai, unda lo mi ta, si no ta pa bo amor. Unda lo mi bai, unda lo mi ta, si no ta pa bo amor. Unda lo mi bai, unda lo mi ta, si no ta pa bo amor. Double check un bia, ben. Unda lo mi bai, unda lo mi Gloria ta, na Dios. si no ta Sí, pa Señor, bo danki. amor. Unda lo mi Aleluya. bai, unda lo mi Sí, ta, Señor, aleluya. Gloria na Dios, e poder ta grandi. E poder ta di abo. Tur honor i gloria na abo, Señor, oh Dios. De mente ki Kenneth. Bendiciona bo ta. Aleluya. Aleluya. Double check. Alfa y Omega. Sí, Señor, aleluya. Aleluya. Yes, asina mes, rumannan. E palabra di Dios. Si ta tin un hende e miti un screen grandi ki e ta blo sende paga man bai wak kita problema anto alles es en orde gloria na Dios si Señor Kenneth un dia bendiciona pa bo ruman stima aleluya gloria na Dios aleluya si Señor e meinta aki e palabra di Dios aleluya gloria na Dios Nathaniel bo tei aleluya Señor gloria na Dios Tata na bo danki Señor danki Tata pa bini Nathaniel hunto cu nos den mente aki den bo presencia caminda oh Dios abo ta Caminda nos tur ta cada un den nos cas. Rumannan lo bira di Pentecost. Ora nan tur a bai hunto den e cas cu Spiritu di Dios a bama na e candela, pero riba cada un individual el a ministra. Aleluya! Danki Señor. Danki Tata pa bini na del tilman den mente aki. Bendiciona ta na tener tilman, oh Dios. Cabe hunto cu nos pa engrandece bo nomber na bo tur honor y gloria. Cua bo Señor, oh Dios, ta prioridad den su bida. Abo, Señor, oh Dios, locual cu bo cuminsa den su bida, nunca por keda na mitar. Gloria na Dios, Señor, oh Dios. Ministra, laga nos tur, rumannan, ban grita na Dios, Tata, danki, oh Dios, pa bini Nathaniel Tilman. Oh Dios, Vlaardingen lo sacudi. Oh Dios, aleluya. Danki, oh Dios, pa su cas. Aleluya. Ki pa su trabou. Danki, oh Dios, e boluntad di bo den su bida. Danki, oh Dios, e sanacion cu ta tumando lugar diariamente. Bo milager ta na caminda, Nathaniel. 2026 nos tur ta bai p'e. Abo tambe hunto cu nos. E boluntad di Dios. Sosodé den bo bida, aleluya. Danki Tata. Danki o Dios pa Nathaniel su kas, su trabou, su ser kerinan tur. Danki o Dios pa guia Spiritu Santu den mi ainda ki, aleluya. Gloria na Dios, Nathaniel. Un dia bendishoná pa bo. Nos ta bin ku nos ruman Curtly, Sofia, masha dia bendishoná bo ta bo sa Curtly. E presensia di Dios, e Spiritu di Dios ta guia bo den e mente aki. Debe huntu ku nos den e presensia di Dios. Pa e gloria. Aleluya tata danki o Dios. Danki tata o Dios Curtly Sofia 24 di december ki. Huntu ku nos, Señor nos Dios, ku su rumannan tur den bo presensia. Kaminda abo ta ministrá, kaminda abo ta papia, kaminda tur kos ta di abo. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor o Dios. Ministrá, Señor. Ministrá, o Dios, kaminda man den no yega, Señor. E palabra di Dios a yega. Bo boluntat a kontinuá. Danki, o Dios, ku Kurt la bin pa su pan di kada dia ku ta bo presensia, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, pasobra e gloria ta di bo. Mi rumannan tur, Kurt i Sofia, danki Señor pa su bida. Danki pa bida su yunan. Danki pa bida su ser kerí. Danki, o Dios, pa su kas. Danki, o Dios, pa boluntat den su bida. Danki, o Dios, unda ku el a yega e tabata un bendishoná. Danki, o Dios, pa sabiduria i konosementu. Danki, o Dios, pa miserikòrdia, pa kompashon. Tur mainta nobo nobo den su bida. Bendishoná bo ta ku e mainta aki. E mainta aki ta un mainta tremendo, un mainta glorioso, un mainta kaminda e poder di Dios ta tremendo. Tata ministrá den mente ke ministrá o Dios den mi di Curtly den su kas shelu ta briando ta subi baha permiti Dios yega un kaminda profundo den bo bida den mente ke Curtly aleluya gloria Señor Tata tremendo bo ta Dios tremendo bo ta Señor den mente ke o Dios Curtly Sofia komo un porta o Dios pa bo ministrá tur di dje. Permiti su yunan tur ku ta rònt di dje, ser kerinan. Hunto ku bo yega, bo ta un bendishon, Curtly. Awe, bo sa ku Dios ta bai bo dilanti kaba. Bo sa ku ta importante tur meinta pa biba den Dios su presensia. Danki, Tata, pa sabiduria i konosementu ku bo duna Curtly den meinta ki, o Dios. Aleluya! Gloria na Dios! Danki, Señor. Bendishoná bo ta Curtly. Aleluya. Aleluya. Sí Señor. Gloria na Dios. Randolph. Danki Tata, oh Dios. Randolph Senchi Prudencia Stanista. E 24 di december ki. Guiá dor di bo Spiritu Santu, oh Dios. Tata ta bo poder. Laga bo gloria baha riba dje awoki. E tei kaba bo presencia, Tata. Rentolo senchi guiado dor Spiritu Santu pa su pan di kada dia. Oh Dios, Tata, e sa hunto ku su rumannan e poder, oh Dios, ku ta ministra tur meinta, oh Dios di gloria, Tata, danki. Danki, oh Dios, p'e sabiduria. Danki, oh Dios, p'e konosementu. Danki, oh Dios, ta bo boluntat e meinta. Ta ki Señor, oh Dios, ministrá, ministrá den bida, oh Dios di gloria, den bida di Antolo. Laga nos tur, mi rumannan tur, e presencia di Dios. Laga nos tur grita den presencia di Dios. Tata, danki pa nos ruman Randolph Senchi, estanista Prudencia. Danki pa tur e famia Senchi na Hulanda, Prudencia ku estanista, Enschede, Rotterdam, Amsterdam, Alemania. Kòrsou jaro kompleto, aleluya, gloria na Dios. Sí, Señor. Palabra di bo ka yega den bida di Randolph i transform'é kompleto, Tata. Bendishoná ta Randolph senchemente ki o Dios. Danki pa su yunan, danki pa su nietonan, danki pa su trabou, danki pa su kas, danki pa bo boluntat, danki pa tur kos di abo, o Dios. Aleluya. Bendishoná bo ta nos ruman stimá. E gloria di Dios a baha kaminda bo ta. Permiti Dios ta tereno, ta Dios su teritorio bo ta riba dje awoki, un teritorio santu nan dòlòf. Papia na Dios, engrandesé Tata su orashonnan, yega limpi, bunita, dushi dilanti bo trono. Aleluya! Gloria na Dios Tata, e poder ta tremendo, e poder ta grandi, e poder ta glorioso. Tata, ta abo, no ta nada otro, ta abo. Anto esei nos ta gusta di ta tur meinta den bo presencia. Aleluya! I ku poder sacia nos alma ku bo presencia. Aleluya! Nos tera ta seku. Ta sklama na bo, Señor, oh Dios. Aleluya. Manda yobida. Aleluya. Unshon. Aleluya. Gloria na Dios, Señor. Bo poder, bo gloria, tur kos ta di bo. Laga bo gloria ba. Randolph, un dia bendishoná pa bo. 24 di december. Gloria na Dios. Bo ta e porta. Tur ku ta rònt di bo ta un toke speshal. Aleluya! Gloria na Dios! I e Señor yena nos! Yena nos, Señor! Aleluya! Gloria na Dios i Tata! Aleluya! I Señor, ministra, Tata. Gloria na Dios, poderoso bo ta. Rowley Sutram, bendiciona bo ta, Rowley. E meinta ki tremendo. E meinta 24 di december, Rowley, bendiciona bo ta. Un ta riba bo mes pa bini, un ta tor di bo mes forsa pa bini, pero tor di Spiritu di Dios ku ta guia bo, ku ta guia bo den caminonan limpi anto puro. Kaminda ta bon, kaminda kos ta keda bai bon ku abo, ku bo yunan, ku bo ser kerinan tur. Danki Tata, o Dios, laga nos menshoná e nòmber di Rolly Zutram dilanti e trono di Dios. Tata, danki Señor pa bida di Rolly Zutram. Danki pa bida di Quincy. Danki pa bida di su yu, otro muhé. Danki pa su negoshinan, o Dios. Danki, o Dios, pa prosperidat i éksito. Danki, o Dios, e lus ku resplandese den Beestenmarkt, den Terlestad. Danki, o Dios, pa progreso den tur kos. Danki, o Dios, unda ke yega ta un bendishon. Kiko ke papia e ta un bendishon. Ken ku bin papia kuné lo risibí un palabra di enkurashamentu, un palabra motivá. Danki, o Dios, pa e dia fiesta na e tur su plannan ta diabonan ta éksito i prosperidat. Aleluya! Gloria na Dios, bendiciona bo ta nos ruman, cubri ke sanger precioso di Cristo Jesus tur yugo desigual, tur palabra, tur reto ka ser a ser menciona pa bin den bo direccion, direccion di bo yunan cu bo negoshinan, den e nomber di Cristo Jesus na ser condena y na bay tera seco. Aleluya. Un dia bendiciona pa bo Rolly. Abi bo casa y bo yunan, bo bida matrimonial, bo casa. E plannan tur ta di Dios. Aleluya. Bendishoná bo ta. 2026 nos ta bai p'e Rolly. Aleluya. Gloria, gloria, gloria. Di Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Di Señor. Aleluya, Tata, danki, oh Dios. Bo poder ta tremendo. Tur cos di bo glorioso, Tata, ministra, Señor. Ministra den mainta ki, Señor, oh Dios, den cada un cu ta riba nan cama. Cada un, Señor, cu conoce bo ya cerca. Cada un, oh Dios. Un plan ta ainda, pero Tata nan ta tin un plan pa bin den bo presencia hunto cu nos, pero den nomber di Cristo Jesus, Espiritu ka tene nan drumi, Espiritu ka laga nan lubida, Tata nos manera bo ta bisa, tur locual cu ser mara na tera lo ser mara na shelu, nos ta mara Espiritu cu tin nan riba cama ainda, mara Espiritu ka tene nan for di e comunidad di abo, aleluya. Gloria na Dios. Dios ta grandi ruman. Aleluya. Ta nos mes adoracionnan, nos idioma mes. Aleluya. Danki Señor. Grandi bo ta Señor. Aleluya. Si Señor. Grandi Dios ta. E Dios. Si Señor. Aleluya. Grandi bo ta Señor. Aleluya. Ministra Tata. Ministra Señor oh Dios den nos tur su famianan ku 2025 ta bai kaba. Pero Tata den nan kas, den nan bida, den divushon. Tata den nan kosnan oh Dios no ta kana bon. Tata oh Dios ku nan mes ta malu drumi riba kama of den hospital. Of den boyarda, den verpleeghuis, pero ta nos yama bo danki, o Dios. Danki, o Dios, ku bo forma e team aki. Ministerio mi ta bendishoná nos, nos idioma, nos propio idioma, nos propio hendenan unik. Live riba YouTube, live riba Facebook, tur mainta. O Dios, Tata bo bendishoná nos pueblo. Taba sorry pa tur kos. Nada, nada di nos mes. O Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios glorioso. Aleluya! Tata, bo poder ta grandi, bo poder ta glorioso, bo poder ta tremendo. Aleluya! Gloria na Dios! Ministrá, Señor. Ministrá kaminda man den nun por yega. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios y Señor. Aleluya. Danki Tato Dios. Naira de Caster. Bendicionada Naira de Caster mente ki Señor oh Dios. Aleluya Naira. 24 di december. Bo ta corda si ruman. Bo ta cuminsa basta rato pasa tur meinta. Hopi a bin, hopi a bai. Pero esunnan ka keda a eksperensiá e gloria tanki na Tata o Dios n'e aire sa kaba su mes boluntat, tur boluntat desigual ku a bin riba dje, tur a bai tera seku, anto su mes boluntat Tata a ser klabá na krus. Masha tempu kaba boso e sa e presensia ki ta e presensia puro, e presensia ku bo ta ser guiá dor di Spiritu Santu. Danki Tata bo Spiritu Santu ka guia na aire den mainta aki huntu ku su rumannan tur den bo presensia. Tata bo spanti kada dia ku ta bo presensia. O Dios Tata, o Dios. E e prioridat ku bo bira den su bida i tur mainta e sa e tin ku bira den su presensia pasobra ta e porta pa bo evangelio por ser ministrá dor di dje den su kas, den bida di su kasá, pastor di kas Richard, den bida di su pastor matrimonial, den su yunan i den su mama hopi bida di salú, den su trabou, tur kos ta dependé na e pasobra te ta tur mainta den bo presensia. E sa ku ta e kanal. Evangelio ta bin riba dje, den dje, i pasa tur dje kanal, sali komo e bon notisia pa yega kaminda tene di Cristo. Tur rodia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá ora nan mira na aira, ora e lus resplandesé. Aleluya, Tata Santu, danki Señor. Danki, o Dios di gloria, pa e mainta aki, tu mainta glorioso. Danki. Grande trono ruman nos tur huntu menshoná e nòmber di Nairel Caster den bo orashon. Den unidat tin poder. Orashon pa bo próhimo, bo ta bendishoná. Boka di Yòb 42 versíkulo 10. Tur situashon ku Yòb ta ta, Dios di kuné tòg pa keda resa. Pa bo amigunan, bo próhimonan ta bendishoná bo ku dòbel porshon di tur lokual ku bo ta tin. Awe mi ke bisa bo, Naira. Dios tin tur kos bo ta ei. Nada nada enemigo por a kita pasobra yu di Dios bo ta. Dios a te einan nan ta. Anto awor ku bo ta den tempu apropiá, den tante 2026 tur kos lo bin bèk den dòbel porshon. Risibí ku Dios ke papia ku bo. Rumannan, nos a menshoná su nòmber, Tata danki pa bida di e ruman ki dòbel porshon. Tata sabiduria i konosementu, profundidat di bo palabra ser revelá den su bida. Kubrí ku e sanger di Cristo e famia n'e aire n'e aire kompleto, e kasanan lo konosé bo mas di aserka, o Dios. Gloria na Dios Tata, o Dios, purifiká kompleto ta ku e sanger. Bendishoná. Pero yama riba e sanger. Keda bo yama riba e sanger. Posá n'e aire. E pas i e trankilidat e momento aki. Unda ku bo ta a ser kariá dor di e Spiritu Santu. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor! Danki Tata, o Dios, unda ku naire yega ta bendishoná. Ken ku papia kuné ta risibí bendishon. Unda ku yega, kiko e hasi? Tata, o Dios, ta glorioso, pasobra bo Spiritu Santu ku ta ministrá dor di dje. Tata, o Dios, nada, nada karni, nada, nada di hende, e Spiritu di Dios a guia bo. Pe bai bo dilanti den dia djawe. Tur kos, éksito i prosperidat bendishoná bo ta. Naira, bo seta ta na kaminda. Aleluya! Gloria na Dios! Tata, danki. Danki Tata bo poder maraviyoso. Danki o Dios bo poder glorioso. Danki pa Richard pastor di kas. Danki o Dios pa espiritu di obedensia. Danki o Dios nos tur ka komprende i tende E milagernan grandi ku ta na kaminda. Gloria na Dios pa hopi bida i salú pa su mama. O Tata, bendishoná e ta e profundidat di bo palabra ku ta ser revelá den su bida. Tata Santu, danki, o Dios. Bendishoná bo ta, aleluya. Gloria na Dios. Un dia bendishoná pa bo, Naira. Aleluya. Danki, Señor. Ah, Shaimari Kote, gloria na Dios, Shaimari Curiel, aleluya. Danki Señor, oh Dios. Nos sali Nijmegen, se kanaira, ook nos tabay, oh, Rijswijk, Den Haag, se ka Shaimari Curiel. Aleluya. Danki Señor, oh Dios, pa bini Shaimari de mente ki Señor, oh Dios. Bendicionada Shaimari Curiel de mente ki tato, Dios, kabiri un tukusu rumana. Tempo presencia. O Dios di gloria, pa engrandesé bo nòmber, pa nan bo tur onor i gloria, pasobra e poder ta di bo, e gloria ta di bo. Shaimarisá, Señor, o Dios, ku tabata su pan di kada dia, presensia di bo, Señor, o Dios, Tata. Bendishoná ta Shaimari Curiel de Meinte ki Tata, o Dios, Tata, ku sa, huntu ku nos tur den un unidat, algu ta sosodé den su kas, den bida di Suli, su bida matrimonial, nan yunan. Completo den nan trabou. Gloria na Dios Tata e meinta ki ta meinta tremendo. O meinta bendiciona. O meinta caminda bo palabra ta prioridad. O Dios di gloria ministra meinta ki Tata completo den bida Jaime Tata pa encontra sabiduria y conocemento. Cosnan bon di bo so Señor o Dios Tata e 24 di december ki o Dios capante 2025 Jaime Aki e presencia di Dios tur meinta. Awe bay experiencia e bondad di Dios. Dios tin algo tremendo pa bo. Liber liber bo ta, Jaime Rick. Pasobra di e presencia di Dios awor aki no ta boso, nos tur ta hunto. Anto spiritual, inspiracion spiritual cu Dios ta duna door di e canal ki Tempo Cas ta atmosfera ta completo completo di Yeshua Mashiach. Aleluya. Gloria na Dios, Señor. Tata danki, oh Dios. Bo ta bendiciona Ludmila Pers Bote. Aleluya. Gloria na Dios, Tata Santo. Danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, Tata, pa Ludmila Pers Dordrecht. Aleluya. Bendiciona bo ta Ludmila Pers de mente aki, 24 di december. Guia dor e Spiritu di Dios. Yegando un kaminda ku Dios ke pa bo ta. Kapante Dolmi 2025 tur meita huntu ku bo rumannan den unidat i un akuerdo tremendo. Mira pers. Gloria na Dios. Tata danki Señor oh Dios. Ban menshon'é. Tata danki Señor oh Dios pa bida di Mila pers. Danki pa bida su yu. Danki pa su kas. Danki, oh Dios, e purifikashon kompleto, Señor, den su bida. Danki, oh Dios, pa boluntat kompleto den su bida awe. Bendishoná ta nos bida pèrdemente aki, Señor, oh Dios. Kaminda bo palabra pidi outoridat, kaminda kos nobo so a sosodé, kaminda, oh Dios, ta bo ta papiando ku hende. Gloria na Dios, Tata, ministrá den e inta aki. Te pidi, oh Dios, nos ruman Ruth Mirafer, Tata, oh Dios, cubri cu e sanger completo di Mesias. Gloria na Dios, Tata, e palabra ta bibu, anto a yega un caminda man di hende no por a yega. Gloria na Dios! Tata, bendiciona ta Ruth Mirafer, tur cu ta rond dje, hunta cu bo ta na bo cas, dumi riba bo cama, hunta cu bo ta, pero Dios su trabou a cuminsa den bo bida. Sigui persevera den fe. Pa bo experencia e gloria, aleluya, un ta leu no, e invita. Pa laga Jesus drenta caba, laga Jesus keda limpia e tereno cu ta di dje, aleluya. Un dia bendiciona pa bo nos ruman stima. Gloria na Dios, aleluya. Danki Señor. Gloria na Dios y Señor. Danki Tata. Danki Señor, oh Dios. Pa nos ruman Ruth mira la cruz. Aleluya. E familia la cruz completo. Danki Tata, oh Dios, oh Dios, Ruth mira la cruz cu nos dilanti bo trono. Pa yama bo danki, oh Dios, pa bo voluntad. Pa yama bo danki, oh Dios, pa bo palabra. Pa yama bo danki, oh Dios, pa guia Spiritu Santo. Pa yama bo danki, oh Dios, cu bo guia na cruz di Calvario. Pa e caba tur, clava tur cos cu ta den su carni. Tur meinta. E ta bin, e ta huntu ku nos den bo presensia ku ta spiritual kompletu. Danki, o Dios Tata, e meinta ki ta un meinta tremendo, un meinta glorioso, un meinta bendishoná. Tata, ministrá, pasobra sin bo nos no por ta kinan. Sin bo, nos mira, bon por ta kinan tampoko. Sin Dios, awe Dios ke bisa bo. Rumannan tur, pan menshoná Rutmilo la Cruz su nòmber dilanti e trono di Dios den unidat i un akuerdo. Pasobra manera ta Skritura ta limpi limpi, Hebel ta bisa, Orashon pa bo próhimo, Rutmila. Menshoná nòmber di bo rumannan den bo orashon. Nos ta menshoná bo nòmber awor aki huntu. Tata, danki, o Dios, pa bida Rutmila de la Cruz den e mente aki. Danki pa bida di salú. Danki pa su yunan, su nietonan. Danki pa Mustafa, su kasá, e pastor di kas. Danki pa su bida matrimonial. Danki, o Dios, sin bo. Nan por ta akinan den bo presensia. Danki, o Dios, ta bo ta guia nan pa ta huntu i pa tin pas i trankilidat den e 24 di desèmber ki den nan kas. O gloria na Dios Tata, e orashonnan asi ku ta sali for e meditashon di Rutmil su kurason, e palabra for di su boka ku ta yega dilanti bo trono, e trono kompleto manera un lotushi. O Dios di gloria, e momento aki ministrá, Señor, o Dios, ministrá e profundidat di sabiduria di bo palabra den bida di Rutmila. Revelá, Señor, oh Dios, e misterio di bo evangelio, ta don purifiká su kas kompleto ku sanger presioso, ku ta e sanger di e Mesías, Yeshua Mashiach, a posishoná angel ta subi pa papia ku Dios, papia ku Dios pa nos tur ta huntu spiritual den nos kas, e relashon íntimo. Bo sa ku e volanta meinta? Bo sa rumannan sa? Ku e rumannan ta huntu riba YouTube ku Facebook. Ministerio mi ta bendishoná. E kanal aki ta habrí pa bo permití pa Dios ta ministrá dor di dje, anto pa guia bo den e relashon íntimo. Niun hende por bin stroba bo, kasá, ni yu, nada. Pasobra e momento ki nan a kustumá kaba ta tur dia, un ai bas un ai kaba, tur mainta. Te despues ku el a bira un el a bira un kustumber ku nan sa di dje kaba. E momentu ki bon tin tempu pa nan, ta momentu pa Dios ministrá den nos kada un su kas, posishoná su mes. Aleluya! Posishoná su mes den kaminda nu e no por a yuda. Tur hende ta bin pa yuda, nun ta por. Anto Dios ke laga bo eksperensiá su heerlijkheid, su dulsura. E kabes, anto ku abo ta kabes, no rabo. Anto p'e mantené bo n'e kabes. Aleluya! Bendishoná bo ta, Tata, e meinta poderoso ki Rutmila, Rutmila La Cruz, bibo ta ke sanger den e sombra. Ora bon ku Hesus di den buki Mateonan, Mi ta bai, mi mes ta bini bek. Biba den bo, pa bo hasi tur lokual ku mi hasi i tin e mesun outoridat ku mi ta tin. Riba tur e kolebranan, na tur riba tur e skarpionnan, outoridat di kondená kada un kos ku bin riba bo. Gloria na Dios! Tremendo! Dios ta. Un dia bendishoná pa bo. Yunan ku bo ñetonan éksito i prosperidat, i sigui permití Dios ministrá dor di abo den bida di bo kasá. Yama Dios danki pa e spiritu di obedensia ku el a buta den bo bida. Bo keda kana den gloria pasobra obedensia ta e sabiduria mas haltu ku tin den Señor. Aleluya! Pasobra obedensia ta muri bo ta muriendo na e karni kompleto. Anto pa Cristo posiciona su mes den bo bida mas y mas. Aleluya. Un dia bendiciona pa bo, nos ruman. Aleluya. Gloria a Dios. Si, Señor. Aleluya. E tremendo Dios ta awe. Aleluya. Gloria na Dios, Tata. Abo cuminsa otro cos, Señor. Oh, Dios. Si, Señor. Aleluya. Gloria na Dios pa nos familia Yanga na Boneiru. Aleluya. Rincon completo. Gloria na Dios. Boneiru bo tei. Aleluya. Gloria na Dios. Danki o Dios pa bida di Shairon. Danki o Dios pa bida di pa bida di Floranus na Boneiru. Bendiciona bosan famia, ta e famia Yanga completo bendiciona. E poder di Dios, e gloria di Dios ministrando den bosan bida. E paz y tranquilidad cu Dios a trece den bosan bida. Na Boneiru, na Rincon. Tata nos ta bin tambe, oh Dios. Aleluya. Nos ta bin pa nos ruman. Gloria na Dios. Nos ta bai awor ki Seri Pietermaai. Nos ta bai na Seri Pietermaai. Aleluya! Gloria na Dios! Mi rumannan, Seri Pietermaai nos ta bai. Anto nos ta bai den Bataviaerweg Wijk. Aleluya! Bataviaerweg Wijk. Den Seri Pietermaai. Nos ta bai Seri Pietermaai na Kòrsou. Bataviaerweg serka Imelda Sofia. Aleluya! Gloria na Dios Tata. Danki o Dios pa den meinta aki. Imelda Sofia huntu ku nos. Tata bo sa Señor o Dios Tata guia dor di bo Spiritu Santu. E ta tokando e kos ki duru den su kas manera di kome. Pa tur e yunan ku e nietunan risibí lokual ku bo tin pa nan tur meinta, Señor. Bendishoná ta, o Dios, Imelda Sofia na Bataiverwijk den Seru Pietermaai, na e momentu ki glorioso, na e momentu ki bo poder, Tata, na e momentu ki tur kos di abo, Tata, danki, o Dios, e ban grita na Dios, rumannan, ban yama Dios danki pa nos ruman Imelda Sofia na Kòrsou na e momentu ki den su kas, Bataiverwijk, Seru Pietermaai. Gloria na Dios! Danki Tata. Danki Señor o Dios pa bida di Imelda. Danki o Dios ta bo boluntad. Nos ke drenta bo portanan ku gradisimentu. Danki Tata o Dios. I e E plenchi di bo palabra di bo palasio ka bira ku bibu den su alabansa. bida, su yunan, su nietunan. Aleluya. Danki pa den su kas. Abo ta bo prioridad. Abo ta tur kos. Danki mi Dios. Bendishoná ta Pa e permití sanger nos drenta. ka kubri Imelda Sofia. Bendishoná ta e wijk, Bataiverwijk, tur hende Pa ei drenta den. den bo palasio ku Sanger di alabansa. Cristo a kuri Pa fecha riba, rekonosé ku bo den e ta punta Dios. abou. Anto e famia e kasnan tur ta bendishoná, limpiá puru. Aleluya, Señor, oh Dios, Pa Tata permití mi ta ki ministrá. drenta Ministrá, oh Dios, den den bo kada un kas, kada un presensia. frakaso. Awor ki o Dios lo ta di excelente den uni den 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 prosperidad cada un Señor o Dios a faya den bida pero awor ki bo gloria a ministra y den pasombra nos mes tabata y nan haci oracion den bari bendiciona bo ta Señor o Dios e oracionnan asi den unidad y den un spiritu a yega den cada un porta den cada un casa aleluya e presencia di Dios y melda ta ministra For di abo. Yega tur kaminda. Aleluya. Bendishoná bo santa. Gloria na Dios. Danki Señor. Danki Tata oh Dios. E mente ki ta tremendo. Indra, bo te. Gloria na Dios. Aleluya. Indra. Indra. Aleluya. Bendishoná bo ta Indra di Rotterdam. Aleluya. Danki Tata o Dios. Indra tambe sentando den presencia di Dios, guiado di Spiritu Santo, caminda cu boluntad Señor o Dios di gloria. Aleluya. Danki Tata o Dios cu taba gui'e pasobra su mes boluntad tur cosnan cu ta di bo Señor o Dios cu a bin riba Indra tur el a clava na cruz. Ser di Calvario el a bay clava nan na cruz. I sa i ser guiá dor e Spiritu Santu biniendo den medio ku nos tur huntu. Aleluya! Intra! Bendishoná bo ta intra meinta dje, Tata. Danki, Señor. Danki, o Dios. Bo palabra ta bira bibu, Tata. Bo palabra ka guia. Bo palabra ka posishoná. Bo palabra ka yega un kaminda, intra. Bendishoná bo ta den meinta ki Tata, o Dios di gloria. Intra, Señor, o Dios, e meinta ki Tata. Huntu ku nos rumannan pa menshoná e nòmber di Indra dilanti e trono di Dios. Aleluya! Danki Señor pa bida di Indra. Danki Señor, o Dios, pa bida di Bayo, Bayulet. Danki, o Dios, pa bida di Odali. Danki Señor, o Dios, Tata, pa bida di Indra, su yunan, su nietunan. Danki, o Dios, e famia Concepcion kompleto. Gloria na Dios Tata, bo Spiritu Santu ka ministrá dor di Indra. Ku ku e palabra yega, e bon notisia yega, transformá tur kos, kambia tur e famia, bendishoná ta, o Dios, e lus ka sende den West Indies su Company Straat, o Dios, bendishoná bo ta intre ke mente ke palabra di Dios ta ministrando, yega nunka mina mal, hende por yega nunka, hende por yuda bo, bo sa ku ta Dios ta kambia tur kos, alabá Dios, glorifiká Dios pasobra e ta Dios Alfa i Omega. Lokual ke lo kuminsá ni mitá bo yega ainda, pero hinta bo bo manera di someté n'e Palabra di Dios. Dios ta bai hopi profundo ku bo. Dios ta bai hiba bo un kaminda ku bo mes no por a kere, kaminda di un yugo desigual. Nan por yega den ser den bo den e presensia kaminda bo ta mes. Unda ku bo yega ainda, e atmósfera mester kambia. Tur kos ku nan ta papia, nan tin ku keda ketu. Pa bai tende kiko bo ta papia, ki Dios ta papia dor di abo. Ta inda tremendo bo ta. Bendishoná bo kas, bo yunan, kubrí ku e sanger di Kristu, kanando den sombra e poder di Hesus, e poder di Hesus ku ta biba den bo. E mes inda e ta bai, pero e mes ta bin biba den bo, pa bo tin mes outoridat pa hasi mes kosnan ku el a hasi. Nada, nada desigual no por yega serka bo inda, pasobra bo ta strala outoridat. Sigui bo mantené bo mes den e presensia. Si ku bo mantené bo den orashon ku nos tur meinta, pasobra awor aki nun pastor no tei, nun apòstol tei, no hende un tei, no hende iglesia tei, awor ki ta abo ku Dios den bo kas, pasobra nos no tei natural, nos tei spiritual. Anto esei ta Dios formando intra e relashon íntimo. Papia kiko ku bo ke dilanti e trono di Dios awor aki, pasobra abo ku Dios. I ku bo aplauso bisa Anto, Gloria na Cielo ta Dios! abrí, nunca el ta subi bai ainda. Permiti Dios sigui ministrá den bo bida. Dios ke bisa bo asina tantu kos. Aleluya! Gloria na Dios, Señor. Danki Tata, oh Dios, Pa duna bo indra. gloria. Bendishoná bo ta e 24 di december aki. Un dia tremendo, un dia guiá dor di e Spiritu Santu. Bo ta e lus, e pas i e trankilidat ta den bo kas. Mantenele, no laga niun de bèl pa papia ku e kens, no laga niun de bini na bo kas. No, tur mester sa ku ta un kristian, yu di Dios bo ta. No ta permiti papia nada pa loko. Aleluya, nada pa loko. Esaki ta indra nobo nobo. Dios a forma yen di e Spiritu Santu. Aleluya. Un dia bendiciona pa bo nos ruman stima. Aleluya. Gloria na Dios. Oh Dios! Mariska, gloria na Dios. Dune un fuerte aplauso, Bendiciona ta Emita. Mariska Abraham, Señor oh Duname Dios. gloria ku E bo mente ta ki Señor oh merece. Dios. Dune Indra, gloria, un rumano, dia dune bendiciona pa bo gloria. casa y bo yunan. Aleluya. Éxito y prosperidad. Gloria Oh, na e ta Dios. merece gloria. Aleluya. E gloria ta di Dios, mi rumannan. E gloria Ta di Dios. Aleluya! Pampa e alfarero. Toño lugá e alfarero, esun ku ta forma bo. Mariska, lag'é forma bo. Keda rustig, bo por ta riba bo kama, bo por ta, pero prioridat ta pa bin huntu ku bo rumannan. Bo ta den viktoria. Entendé bo riba kama, e laga bo bai soño. Potei. Potei. Aleluya. Permiti alfarero, permiti alfarero ku ta Hesus forma bo. Aleluya. Gloria na Dios, Señor. Danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu ku ke yama diska Abraham den mente aki, huntu ku tur su rumannan den bo presensia. Kaminda ta bo ta ministra, kaminda ta bo ta manifestá, Tata. Danki, o Dios, pa bo sigui porta. Evangelio ku pasa tur di dje bai den famia Abraham kompleto di skalo. Aleluya! Den Tanakh, Baby Abraham risibí un toke spesial awe. Bo yunan den tela, bo nietonan su tomer risibí un toke spesial. Bel nan bo bisa nan, papia ku nan. Aleluya! Nan ta biba den tela, bisa nan bini serka nos na misa. Nan pasa manera bo bisa bo, No laga nan keda kas. Bo ta e voorbeeld, bo ta e porta. Dios ta na bo outoridat. Pa tur esunun ku ta desbei bo, e kareta ku bo ta kuri no ta pa bo, so e krus ku bo ta karga, Hesus ta karg'é pa bo kaba, awo kaba ta karg'é pa nan. Anto e outoridat ku bo tin ku papia ku nan tin ku kumpli ku e òrdu di Dios. Aleluya! Danki Señor, o Dios. Pa menshoná, Mariska Abraham dado danki pa su bida, danki pa bida su yunan, su nietonan, tur e boluntat di abo den su bida awe, e kaminata spiritual, e yegada mas serka di bo, ku ta istigí santidat. Danki Señor, o Dios, Alfarero, form'é. Sigui form'é, Señor. Aleluya. Pega un caminda, Señor, oh Dios, caminda ta bo poder ta grandi, caminda tur cos ta glorioso, limpi, limpi anto puro. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Ministra, Señor. Ministra, oh Dios, den bida di Mariska ora aki. Tur dolor. Tur sufrimentu, lágrima, tin ku bai tera seku di kaminda nan a bin. Un tin lugá pa nan mas den bo bida, Mariska. Haleluya! Purifiká. Permiti Dios bai profundo ku bo den Su Palabra pa ser revelá den bo bida. E misterio di Evangelio ku ta imposibel ta bira posibel, invisibel ta bira visibel den bo bida. Haleluya! Permiti Dios papia e mainta dushi ki den bo bida. Bo yunan ta bendishoná, éksito i prosperidat bo bida mes. Ta un prueba, un un testimonio grandi. Ora bo papia, un tabo ta papia, tur dia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá. Aleluya! Gloria na Dios, Shamal, bo t'ei? Shamal, Gloria na Dios, tata tanki Dios pa bini Shamal den mente aki. Bendishoná ta Shamal e mente ki tata ka bini huntu ku nos den bo presensia, kaminda ta bo gloria, kaminda tur kos ta di abo, tata e mente aki, o Dios, ministrá, Señor. Bo Spiritu Santu ka guia Shamal pa bini den un akuerdo huntu ku nos, kaminda ta bo boluntat, bo palabra. Tata, o Dios, bo outoridat tur kos diabel den e nomber di Cristo Jesus e mente aki. Laga, o Dios, e alfarero tambe forma Jamal. Aleluya, Jamal e mente ki bo tene tremendo, bo tene glorioso, bo tene bendiciona pasobra bo permiti e Spiritu di Dios guia bo. Bini hunto cu nos den e presencia di Dios, caminda Dios ta ministra, caminda Dios ta papia. Camia tur cos ta den e preciado gloria na Dios Tata purifica shamal su cas danki Señor no mencione den un presencia dilanti e trono danki Tata pa bini shamal danki oh Dios pa shamal su ser querido su trabao su cas danki oh Dios tabata ministra cu ta hende danki oh Dios locual cu bo cuminsa den mente ki oh Dios. Ta yega un kaminda grandi, un kaminda, Señor, o Dios, ta abo ta papia, un kaminda, o Dios, bo palabra ta yega basha tur kos abou pasobra e forsa di bo. Danki pa bo eskudo, danki bo te balbuerta, danki, o Dios Tata, pa siña nos. Bo tambe bisa ta pará skibí. Bendishoná bo ta, Jamal, bo ser kerí na bo bida kompletu, guiá dor e Spiritu Santu awe. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Danki Tata! Danki Señor! Oh Dios! Giovanni! Nos ta bai Hoogvliet. Hoogvliet nos ta bai. Hunto cu nos ruman Giovanni Valentin. Aleluya! Gloria na Dios Tata! Bendiciona Giovanni Valentin ta. Rumannan laga corda bon. Yama nos sacerdotenan, nos atalayanan, Kenneth tremendo riba Facebook en Randolph Sancho sosteniendo tur tur rumannan. Bendicione den bo oracion, den bo oracion tur cu ta riba YouTube. Bendiciona Randolph ruman den bo san oracion, menciona su nomber. Pasobra tur ta prende ta mira, tur hende tur ruman ta mira su sosten di su oracionnan. E culpa como atalaya wante enemigo leu por yega. Anto riba Facebook nos ruman Evangelist Kenneth Mackay mencion'e keda mencion'e yama Dios danki pa su bida Kenneth bo tin Giovanni Valentin gloria na Dios Spiritu Santo bo permiti guia bo poco poco ruman pasenshi Dios ke mira kon bo ta keda para puro anto limpi aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, e mente ki ta tremendo, e mente ki ta bendiciona, e mente ki ta bo palabra, e mente ki tu Tata, nos tur a bin pidi pordon bo dilanti. Pasobra Tata, nada, nada no por stroba nos. Den cos por a pasa ayer, ayer anochi, den mardugay, pero Dios, e meinta ta victoria. Pasobra nos ta bin cerca bo, nos ta ser pordona di tur cos. Giovanni, bisa Dios pordon. Pasobra e ta caminda bo ta ay. Anke nada un sosodé, pero algu ta ser menshoná den bo direkshon, pidi pordon tambe pa nan. Pa bo kaminda keda limpi anto puru, anto bo ta bendishoná. Tuma nan bo a yama Dios danki pa bida Giovanni. Tata, danki, o Dios, pa bida Giovanni Valentin. Danki, oh Dios, bo palabra ku ta ministrando den su bida den mente. Danki pa su kas, su ser kerí. Danki pa su e komunidat den Hoogvliet. Ku a a komprondé i a mira e lus ku ta resplandesé riba su bida. Oh Dios, gloria na bo nòmber, Señor, oh Dios. Tur kos di abo ku ta sosodendo den mainti ki, oh Dios, den bida di Ren, den bida di Giovanni Valentin. Giovanni! Aleluya! Gloria na Dios! Bendiciona bo ta, ruman. Aleluya! Tata danki, oh Dios. Bo palabra, oh Dios, ta ministra den bida dje ruman ki ka yega un caminda, oh Dios. Mande no por yega. Un dia bendiciona pa bo, Giovanni. Keda bo para firme. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Oh Dios, sí Señor. Oh, sinta na bo wil. Aleluya. Tremendo. Gloria na Dios. Sí Señor. Aleluya. Sí Señor. Yes. Aleluya. Aleluya. Sinta na bo wil. Gloria na Dios. Sí Señor. Aleluya! Sí, Señor, ki dushi ta, rumannan, den e presencia asina aki, aleluya! Lag'é drenta, lag'é drenta den. Aleluya! Gloria na Dios! Nos adoracionnan ta tremendo, no? Aleluya! Manera Zakeo, cu ta tin tur cos, pero e ta ta contento pasobra Cristo si e ta tin. Pero tabata e lastu caminda cu Cristo mester a pasa pa despues di subi seri Jerusalem pa e ser crucifica. Pero Dios no a lubida riba Zakeo. Dios no a lubida riba bo tampoco. Su momento yega cerca bo ta ey ey. Laga bo curason angela mas manera di Zakeo. Anto ora cu dicidi di bin den bo direccion, nada no por strobe. Bo por ta conchi kico bo ke. Bo por ta den ki situashon ku bo ke, grita na dje. Pasobra ora Zakaya grita na Hesus, Hesus di kuné, Bafa e dje pale, pasobra ta serka bo mi a bini, pa mi keda na bo kas. Awe, na bo kas e ta ei den. Permitié, permitié, pasobra Zakeo a permití Hesus den su kas. Murmurá nan murmurá, tur hende a papia malu di bo, meskos ku nan papia di Zakeo. Tur hende a bisa, Bo ta un pekador, ki mishei den? Tur hende a papia yen kos. Pero unda bo sa kere, ruman, Hesus tin ku bai. Hesus ta bin serka nos. Hesus ta bin kaminda algu tin ku sosodé, kaminda gloria di Dios tin ku manifestá. Awe meinta Hesus ta serka bo den bo kas. Den bo bida, den bo kas e ta permitié. Drenta ei den. Saka tur bo heridanan. Ke siña bo santidat. Se Tata mi stima bo. Aleluya. Gloria na Dios. Bendiciona e Dios y ta e Dios di Abraham, Isaac y Jacob. Misa un cos tremendo. Oh Dios. Aleluya. Bendiciona bo pueblo, Señor. Oh, Tata, sí. Aleluya. Oh, Dios. Aleluya. Señor. Aleluya. Mas alto. Bo tin ku mira Jesús. Nada no por stroba bo, pasobra bo anhela muchu tempu. Awor e tempu a yega, Hesus a yega pa bin den bo bida, den su kas, den su tabernákulo. Aleluya! Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya! Gloria na Señor, Tata. Ministra, Señor. Ministra den adoracion ki Señor, oh Dios. Mira, mira bo bida manera bida Zaqueo. Aleluya. Aleluya. Oh Dios. Sí, Señor. Oh Tata. Laga adorashon ki ministra den bo kas, den bo bida. Kambia tur kos. Nos tur tin algu. Kambia tur kos. Aleluya. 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 Yes. Gloria na Dios. Sí Señor. Bendiciona bo tata. E mente aki. Aleluya. Nos mente purifica. Nos mente gana. Spiritual completo. Aleluya. Señor. Danki Tata. Danki Tata, oh Dios. Haci bo milager. Haci bo milager, Señor. Aleluya. Rumannan, corda subscribe. No lubida. Subscribi, rumannan. Corda subscribi. Bo ta riba Facebook cu nos, bay riba e canal di YouTube, anto bo subscribi. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Haci un milagro den mi. Aleluya. Permiti Dios. Aleluya. Sí, Señor. Oh Dios. Aleluya. Danki, Tata. Oh Dios, sana tur cos. Transformacion completo, Señor. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Oh Dios, aleluya. Danki, mi Dios. Laga Dios cambia tur cos, hermano. Aleluya. Aleluya. Danki Tata, oh Dios. Tremendo Dios ta, rumana. Ministra, Señor. Ministra, Tata, caminda mande nun por yega, bo ta yega we, Señor, oh Dios. Haci bo milagro den nos cada un su vida. Sherisa bo tey, gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Danki, oh Dios. Sí, Señor. Oh Dios, aleluya. Danki, Señor. Oh Dios, aleluya. Tremendo Dios ta, ruman. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Danki, Tata. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Oh Dios. Ministra, Señor. Aleluya. Oh, sí, Señor. Oh, Tata, danki, oh Dios, pa nos ruman Poppy Pacial. Aleluya. Danki, Tata, oh Dios. Poppy de mente ki, Señor, oh Dios. Tata, guia door di Spiritu Santo. Poppy nos ruman Poppy Pacial. Tata, bin pa su pan di cada dia cu ta presencia di abo. Tur dia. Bendiciona bo ta Poppy mente ki. Tata, danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, pa bo Spiritu Santo. Caya nos ruman. Danki, Tata, cu ta bira prioridad den su bida. Bendiciona bo ta nos ruman Poppy palabra, oh Dios, ca bira bibo. Algo nobo ca sucede. Den nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios. Ta e boluntat di abo, nada nada di hende. Tata ministra, o Dios, kaminda man den nun por a yega. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Aleluya. Rumannan, ban menshoná nomber di Papi i Popi dilanti trono. Ku nos tur ta huntu den unidat. Tata, danki Señor, o Dios, pa bida di Popi Pasial. Danki Tata, o Dios, pa Popi su yunan, su nietonan. Danki pa su kas, su ser kerinan, Tata, e famia Pasial kompleto. Danki, o Dios, e 24 di disiember ki, o Dios, ta bo gloria, ta bo poder, ta tur kos di abo ta ministrando den bida di Popi den mente ki. Bendishoná Popi ta, o Dios. E palabra di bo ka bira bibu, algu nobo ka sosodé. Tur poder ta di abo, Señor, o Dios, den e nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios. Ta bo poder, ta bo palabra. Tur kos di abo, Señor, o Dios, den e nomber di Cristo Jesus, Tata, ministrá. Ministrá den mente ki, Señor, o Dios, kaminda ta bo ta tabatin poder, ta bo ta e palabra, ta bo ta tur kos, Tata, den bida di papio, o Dios, ta tanki p'e pas i e trankilidat den su bida, den su kas, den bida di su yunan, su nietunan, o Dios, tanki pa Señor su trabou, tanki, o Dios, ku angelnan ta kampa na rònt di nan, o Dios, henter e 2025 ki, Tata, o Dios, den e delinkiena ki tambe ta huntu ku nan, unda ku nan ta, den e nòmber di Cristo Hesus. Dios, ministrá, ministrá, o Dios, purifiká nan tur ku bo sanger precioso. Danki, o Dios, p'e comunion íntimo ku Poppy tin den su cas. Hesus ta einan. E presencia ta einan, Poppy. Aleluya! Sigui bo papia na Dios den drachten algu nobo sosodé, Poppy. O Dios di gloria, aleluya! Bendishoná bo ta, Poppy, pasialmente ki e palabra di Dios yega un kaminda ban den un por yega i kambia tur kos, Poppy, aleluya! Den e nomber di Cristo Hesus, Señor. Gloria na Dios, Tata, aleluya! Aleluya! Ku briga sanger kompleto. Tur doló, tur kos tin ku bai papi. Si ki bo perseverá den fe. Aleluya! E misterio di evangelio ku ta imposibel ta bira posibel, anto e invisibel ta bira visibel. Aleluya! Danki, o nos Dios, pa den mente ku. Locual nan cu bo ta ministra, Señor nos Dios, cu ta bo boluntad, ta boluntad di nuende. Aleluya! Si, Señor. Gloria na Dios. Si, Señor. Aleluya. Aleluya. Oh Dios. Danki, Tata. Oh Dios, aleluya. Oh sí Señor! Aleluya! Gloria na Dios! Sí mi Dios! Bendiciona nos tur ta ruma. Aleluya mente ki. Tu mente poderoso. Bampe! Aleluya! Sí Señor! Danki Tata. Aleluya! Gloria na Dios. Aleluya! Cansá, cansá. Pero man sa cu Dios ta tremendo. Aleluya! Aleluya! Yes! Mm. Forza renobá, Señor, oh Dios. Aleluya. Mm. Danki, Señor, oh Dios. Gloria na Dios, sí, Señor. E gloria ta di Dios. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Mm. Danki, Tata, oh Dios. Ta bo kuminsá tur kos. Hende no por hasi nada, Señor. Ta bo a kuminsá tur kos, Dios. Aleluya. Sí, Señor. Danki, Tata, oh Dios. Tremendo bo ta. Sigui bo ministrá, Señor. Sigui bo ministrá den mente aki, oh Dios. Aleluya. Aleluya. Mm. Thank you, Dios. Llena nos. Yen, yen. Yen, yen. Aleluya. Llena nos, yen, yen, Señor. Nos ke basha over. Aleluya. Nos ke basha over, Señor. Oh, Dios. Oh, sí, Señor. Aleluya. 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 Sí, Señor. Aleluya. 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 Oh Dios. Santo bo ta, Señor, oh Dios. Llena. Aleluya. Llena, Señor. Llena, Señor, oh Dios. Aleluya. Santidad, oh Dios. Un vez más. Aleluya. Oh Dios, santidad. Sí, Señor. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Danki, Tata. Aleluya. Aleluya. Danki Tata. Aleluya. Señor, oh Dios, aleluya. Aleluya. Llena, Señor. Llena. Aleluya. Oh Dios. Oh sí, Señor. Danki, Tata. Llénanos, Señor. Llénanos, yen, yen. Aleluya. Gloria a Dios. Ale Aleluya. Esta bon, ban empezá acabó. Ban cambia atmósfera. Llama a Dios. Danki. Aleluya. Danki, Tata. Oh Dios. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Yama Dios danki. Sí, Señor. Aleluya. Yama Dios danki. Aleluya. Aleluya. Yama Dios danki, ruman. Den bo kas, lo ku bo ta hoy. Yama Dios danki pa 2025 ke. Aleluya. a kaba, anto bo kos ta bai mas mihó, anto bo ta bendishoná. Aleluya. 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 Y Señor. Aleluya. Bo tin gozo den e presencia di Dios. Aleluya. Y Señor llama Dios danki. Sí, Señor. Aleluya. Yam'é danki, yam'é danki. Aleluya. Yes. Aleluya. Aleluya. Rey y tu reina. Y Señor. Y Señor. Yama Dios danki pa mi bon Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Y Señor. Aleluya. Oh Dios. Candela di Dios ta den bo cas einan. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Yama, yama Dios danki. Danki, yam'é danki, yam'é danki no. Ey, ey, cos ta tremendo. Aleluya. Sí, Señor. Danki, Tata. Danki. Aleluya. Danki, Señor. Danki, Tata. Aleluya. Danki, Tata. Oh, danki pa tur kos. Aleluya. Danki pa tur kos. Aleluya. Tambe danki pa tur lokual ke el a hasi, ruman. Aleluya. Y Señor. Aleluya. Y Señor. Oh Dios. Aleluya. Yes. Gloria na Dios, aleluya. Danki Tato Dios. Oh, aleluya. Y Señor. Aleluya. Aleluya. Yes. Danki Tato Dios. Hubert Capello. Aleluya. Danki Señor. Date mente ki Señor oh Dios Evangelist Hubert Capello. Hunto ku nos tur. Den bo presencia guia dor di Spiritu Santo Dios caminda bo voluntad ta continua. Caminda algo nobo ta continua den e nomber di Cristo Jesus oh Dios. Ministra Señor oh Dios. Ministra bo poder. Ministra bo gloria. Ministra oh Dios tur cos diabo den e nomber di Cristo Jesus Señor. E palabra di bo Dios ca yega den vida di Hubert Señor oh Dios transforme y cambie completamente ki Señor oh Dios Tata nos tur den unidad y un acuerdo ta menciona nomber di Hubert Evangelist Hubert Capello dilanti bo trono Tata danki Danki Señor oh Dios pa bida oh Dios di Hubert Evangelist Hubert Capello danki Tata pa su yunan su nietonan bo voluntad completo aleluya gloria na Dios Señor. Danki Tata, o Dios Tata, hi bo tambe, huntu ku nos, di un akuerdo, ta yama bo danki, Señor, o Dios, p'e boluntat di Dios kompleto den su bida awe. Bendishona e ta, Señor, o Dios, e sabiduria i konosementu profundidat ke ta risibí tur meinta. Gloria na Dios Tata, o Dios, bo Spiritu Santu ku a guia, Señor, o Dios, ku ta revelando e sabiduria mas sabiduria i mas konosementu profundidat di bo Palabra ku ta revelá den su bida. Tata, e misterio di abo, Señor, o Dios, ku ta, o Dios, tur kos. Ta di bo un intervenshon divino, algu nobo, kompleto. 2026 aki, nos ta bai p'e nos ruman stima, aleluya. Hubert, bendishoná bo ta. Tene duru na Señor. Aleluya, un dia bendishoná pa bo, bo kas i bo ser kerinan, tur ku ta rònt di bo. Ken ku bin papia ku bo lo hay un toke speshal e 24 di desèmber aki, aleluya. Gloria na Dios! Aleluya, Dios ta asina bon pa nos. Ta p'esei nos ta bendishoná. Oh, Dios di bo tambe, ruman. Bon dia, dia aki, dia aki. Fiesta, aleluya. Oh, sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Guarda, ruman. Dios ta caminda bo ta. Espíritu di Dios ta caminda bo ta. Llama Dios danki. Aleluya. Llama Dios danki. E ta cambia nunca. Aleluya. Pasobra e ta un candela. Wak, e ta candela aki. E candela aki te. Aleluya, e candela di Dios. Ey, ey, esun mi tras aki. Aleluya. Aleluya. Señor. Yes. Dios ta bon y un candela. Aleluya. Aleluya. Candela di Dios. Aleluya. Alabamos Dios, alabamos Dios. Aleluya. Señor, alabamos Dios. Aleluya. Spiritu Santo. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Van pe, van pe, hermana. Aleluya. Guaya mi candela. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios, rumannan. 2025 ta bai caba, aleluya. Gloria a Dios, sí, Señor. Aleluya. Guaye. Oh Dios. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios de candela. Aleluya. Danki Señor. Oh Tata, danki, oh Dios, Eugène Jansen, bo t'ei. Gloria na Dios, Tata, danki Señor. Danki Señor, oh Dios, pa nos ruman Eugène Jansen e mainta aki. Huntu ku nos den bo presencia, Señor, oh Dios, guiá dor di bo Spiritu Santu, engrandeciendo bo nomber. Danki, Tata. Danki, Tata Eugène, oh Dios. Gloria na Dios. Tata, e mainta aki, 24 di december, huntu ku nos dilanti bo trono. Ban, rumannan, grita nomber, e nomber di Eugène dilanti bo trono. Ten candela di Dios, Tata. Danki pa bida Eugène. Danki pa bida Monica Jansen. Danki pa nan bida matrimonial. Danki, oh Dios, pa nan kas. Spiritu Santu. Aleluya! Gloria na Dios. Ta danki, oh Dios, i Shen ta bendishoná den su trabou, den su kas. Danki, oh Dios, e dia djawe ta un dia tremendo, un dia bendishoná. Gloria na Dios. Ministrá, Señor. Ministrá, oh Dios, Eugène. Waya bo bandera. Aleluya! Bo ta bendishoná. Aleluya. Yes. Vaya candela, vaya candela, hermano. Vaya candela. Vaya candela. Jen, bendicionado ta na candela. Sende, sende. Vaya. Aleluya. Vaya. Aleluya. Waye, waye. Vaya. Señor. Aleluya. Aleluya. Turmeinte no está waye. Turmeinte, rumán. No está waye. Aleluya. Waye, waye. Aleluya. Gloria a Dios. Esta bon. Eugène, aleluya, waye. Esta bon. Y Señor. Dios ta bon yo. Aleluya, gloria a Dios. Aleluya. Sigui kere den Cristo. Aleluya. Mi ta sigui kere den Cristo. Aleluya. Ta sigui kere den Cristo. Aleluya. Di Cristo. Aleluya. Ma 2025 ta bai caba. Nos ta on, on, sende, sende, rumannan. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, Señor. Stephen, feliz día. Aleluya. Gloria na Dios. Stephen Ansano. Nos ta kere den Cristo. Gloria na Dios. Tata, thank you, Dios, pa bini Stephen Ansano. America. Gloria na Dios, bo palabra, bo poder, bo gloria, tur cos diabo. Bendicionado Stephen Ansano de mi Sekitado, Dios Tato ku ta huntu ku nos, Señor, o Dios, ke ya dor di bo Spiritu Santu, Stephen, bendishoná bo ta den heren kaminda bo ta, aleluya. Gloria na Dios, nos ta kere den Cristo, Stephen. Aleluya! Gloria na Dios, Stephen. Rumannan, bo menshoná Stephen su nòmber den unidat dilanti e trono, pasobra e tambe ta kere den Cristo. Aleluya! Danki Tato, Dios, pa bini Stephen. Danki, o Dios, pa medio di su yunan, su nietonan, su kasá. Danki, o Dios, e 24 di desèmber ki ta bendishoná. Danki, o Dios, palabra di abo ku tin poder ka kambia tur kos. Bendishoná bo ta, Tata, o Dios, bo unshon ku ta riba Steven. Bendishoná Steven ta, Señor, o Dios, Amerika, famia Amerika, tur ta bendishoná. Aleluya. Danki, Tata, o Dios, p'e gloria di abo. Bendishoná Steven ta e mainta ki e mainta ki ta komo un porta manera tur dia, tur mainta. E sa ku ta bo ta prioridat. E sa, o Dios, ta bo presensia ta promé ku tur kos. Gloria na Dios, Señor. Ta e mainta ki ta danki, o Dios, pa éksito i prosperidat den bida su yunan, den bida di su kasá, den su bida matrimonial, den tur famia di dje ku ta rònt di dje, tur ku ta bin sala serka di dje. Lo hay un toke speshal awe ku ta di bo palabra, ku ta di bo unshon. Den e nomber di Cristo Jesus, aleluya. Bendicioná bo ta, Señor. Steven, tur yugo desigual a cai y a bai leu. Tur problema cu ke subi, Dios no permiti nan yega. Bo ta cana den victoria, aleluya. Aleluya, sigui kere den Cristo, ban cu ne. Aleluya, hasta vos. Aleluya, gloria a Dios. Dieven, bendiciona bo ta, bo yunan cu bo nieto, bo yunan, éxito y prosperidad, bo casa den su trabao. Oc se prosperidad e 2020 e 2026 aki nos tur ta bai p'e pa locual nan cu Dios tin pa nos. Aleluya! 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 Marisa, hoy bo tei. Gloria a Dios, Marisa, ko bai. Un mi. Aleluya! Marisa, awe ta gosto tin e presencia di Dios. Bo sa caba, aña ta bay caba, 2025, awe ta 24 di december. Bo mester e presencia di Dios prome cu tur cos, prome cu tur bolo, prome cu tur cos. Aleluya! Awe, e meinta aki, Marisa, bendiciona bo ta guia dor e Spiritu Santo. Bini huntu ku nos dilanti e trono di Dios, kaminda bo sa den poder di Dios, kaminda bo sa den gloria, kaminda bo sa den hopi kos di Dios. Den e nòmber di Cristo Hesus, Tata, danki, o Dios, pa nos ruman Maria Seleme ainda aki. Tata, o Dios, ban menshoná rumannan den tur akuerdo den bo orashon bisa, Dios, danki pa bida di Marisa Abraham. Danki pa bo palabra, danki pa sabiduria, danki pa su yunan, su nietonan, su ser kerinan tur, su sinku rumannan tur ku ta biba na Kòrsou. E Spiritu di Dios ministrá den Santa Cruz. Aleluya! Riba Flip, den Parker, Lagun, tur e bou Soto. Aleluya! Ria Magdalena, tur e bou Tata den e nòmber di Cristo Hesus. Señor, oh Dios, bo palabra tremendo. Familia Hansen. Familia Hoy, tur, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios, bendiciona, bendiciona, Señor, oh Dios, Tata, me hinca aki, lo me hinca tremendo, oh Tata, Marisa hunto cu nos, den presencia, den su cas, su so canando, bailando, cu man na laira, pasobra esta Spiritu di Dios ta eynan, haci e trabao cu Dios a cuminsa, oh Dios, Tata, ta Dios su ultimo palabra, ricibi tur cos. Para firme cu nos den e presencia di Dios. E gloria ta di Dios. Aleluya. Bendiciona bo ta, Marisa. Den e nomber di Cristo Jesus, bo yunan, bo nietonan, tur cu ta rond di bo, ta bendiciona. Aleluya. Aleluya, Tata. Asina mes. Angel ta subi ba den bo cas. E Spiritu di Dios ta ei ei. Ricibi locual cu Dios tin pa bo. Oh, lanta bo cana, bo baila, Marisa. Bo porta ta purifica cu e sanger precioso. Nada, nada cu ta di Dios ta bo binan. Aleluya. Gloria na Dios. Un dia bendiciona nos ruman stima. Aleluya. Gloria na Dios. Danki, Tata. Aleluya. Pampi. Yes. Esta boom. Aleluya! Nos tin goso ku Cristo, rumannan. E Cristo esta bo. Aleluya! Nos tin goso ku Cristo. Aleluya! Nos ta di esai, ey. Aleluya! Aleluya. Goso. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios, hermano. Bendiciona e dia beta. E 25, e 24 di december aki. Gloria, aleluya. Tremendo. Aleluya. Aleluya. Yes. Esta bom, bampe rumannan. Si no tin goso, aleluya, bampe. Nos tin goso den Cristo. Esta bom, bampe. Nos tin goso den Cristo. Aleluya. Lanta bo baila den bo cas. Nos tin goso den Cristo, ruman. Aleluya. Aleluya. Nos tin goso cu Cristo. Mi tin goso. Aleluya. Goso. Aleluya. Nos tin goso den Cristo, ruman. Aleluya. Esta voz. Esta voz. Esta noche. Es, es tremendo. Ay, ay, ay. Yes. Aleluya. Dale esta bon. Indra, bote. Gloria a Dios. Aleluya. En Cristo es nos tin gozo. Aleluya. Esta bon gozo nos tiene en Cristo. Aleluya. Gozo nos tiene en Cristo. Aleluya. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Señor. En José Hubert. Aleluya. Aleluya. Nos tin goso den Cristo, hermano. Tremendo. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Tin gozo, Rendolo. Gozo nos tiene en Cristo. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. El gozo de, el gozo de Cristo. Te, ey, ey, está romana. Aleluya. Gloria a Dios. Esta dushi. Romana, a mí te gusta. Ahorita sinig. Van pa llama. Al. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. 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 Y Señor. Y confianza. Aleluya. Mi tin goso pasobra. Ami tambe ta den liberashon tur dia. Mi nos tin nos bataya, nos ta un bida di un bida di persekushon. Tur dia mi ta tur mainta mi ta den viktoria. Awe tambe malanta den viktoria. Aleluya. Gloria na Dios, den viktoria. Tur kos por a pasa tur e dia promé ayer ku antes, pero awe malanta den viktoria. Aleluya. Gloria na Dios Tata. Señor, bo ta digno, nomber sea alzá. Señor, bo ta grandi, tu nomber Aleluya. Yes. Esta bon. Hey, Dios ta dushi yu. Oh no. Gloria a Dios. Bampe. Esta bon. Esta bon. Bendishoná. Aleluya. Aleluya. Esta bon, tremendo rumannan. Oh, ruman Trappenberg, Shiny, Botei. Gloria a Dios. Zendolo. Gloria a Dios, rumannan. Tremendo. Bampe. Epa, mi cosa cabe atrás. Lembe va su derecho. ¿Qué pasa aquí? Aleluya. Señor, bo ta grandi. Aleluya. Aleluya. Bo nomber sea alzá. Y Señor, bo nomber sea alzá. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Bo nomber sea alzá. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Bote. Aleluya. Aleluya. Bote. Aleluya. Aleluya. Bote. Aleluya. Bote. Gloria a Dios. Aleluya. Kita bon. Shelu ta habri riba nos inderdaad. Oh, Randolph. Aleluya. Steven. Aleluya. Gloria a Dios. A Dios. Dios ta bon. Steven. Aleluya. Dios yu. Esaki ta riba YouTube, riba Facebook, nos mes idioma. Bendishoná Papiamento ta. Papiamento nos islanan, nos ta unik. Nos ta chikí, pero poder den Cristo. Aleluya. Bote di Señor. Aleluya. Botei, ei, ei, e ta rumannan. Aleluya, Naira. Botei. Conocedor. Ai ta caba dushi yu nos ei nos ta yunan di Dios nos ta cristian pero nos tin goso aleluya nos ta mester bai fiesta ke tipiconan di mundo nai caminda di yen con ei nos tambe tin goso basta bo conoce Señor basta bo ta bo tin ta dushi gloria na Dios ei ban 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 sende un bia mas. Sende, sende. Sende, sende. Sende kandela, ruman. Sende kandela den bo kas. Aleluya! Sende! Aleluya, sende den bo kas, ruman. Sende, sende. Aleluya! Eso kos. Sende! Sende, sende. Sende, sende. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Esta bon. Sende, sende. Aleluya! Jolis Yanga, gloria a Dios, Kòrsou bo den. Jolis, aleluya, famia Yanga ta bendishoná na Kòrsou, na Boneiru, na Rincon, tur kaminda, aleluya. Esaki ta e fiesta di Dios, 24 di desèmber, nos tin goso, aleluya. Pape, Hesus, waya kandela. Spiritu, Steven, waya kandela. Waye, waye, esta bon. Waye, waye, ruman, waye, waye. Waye, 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 waye. Aleluya. Esta bon. Waye. Aleluya. Waye, waye. Waye, waye. Sende, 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 rumannan. Sende, sende. Ministerio mi ta peticioná 24 di december, ruman. No ta weta tin 2026. Nos ta bai pe. Sende, sende nos ta bati den 2026. Aleluya. En victoria, aleluya. Esta bon. Dulce yu. Aleluya. Waye. Randolo. Waye. Waye, waye, Randolo. Waye. Bo por ta unto ku bo ta e candela. Waye. Awor ta bin kuné. Awor ta bin kuné. Esta bon. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Mita na candela. Sí, Señor. Esta bon. Esta bon. E tin turcos. E candela ki tras. Sende, sende. Esta bon. Asina aki den bo cas. E, e. Hubert, bo ta Hubert Capello. Gloria a Dios. Sende, sende. Nos ta den mente aki. Sende, sende. E Spiritu di Dios esta bon. Para bon. Jesus di cu Zaqueo, pasa i dja bali, pasobra mi por keda den bo cas. Zaqueo bai cu Jesus den su cas, sende candela den su cas. Entrega total. E por ta bo por tin tur cos, pero ora bo yama na Jesus, e ta bin sende candela den bo cas. Aleluya! Waye, waye! Esta bon. Aleluya! Nos yu pa. Papiamentu, nos idioma, amo korona. Aleluya! Nada un por keda, yo tur kos tin ku bai. Nada no por keda den bo kas, den bo presensia. Hasi yen orashon, anda awor ki bo ta, bo tin e goso pasobra e Spiritu Santu tambe, e ken tambe tin goso. Para bo fecha torno stay ku orashon hopi kos, awor yega momento di waya e kandela. Way'é! Esta bo, way'é! Gloria a Dios! Y Señor! Aleluya! Bo lag'é paga. Aleluya! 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 Esta bon! Esta bon! Aleluya! Esta dushi! Aleluya! Yam'e danki, yam'e danki, yam'e danki. Yam'e danki, yam'e danki pasobra te sorry pa e 2025 a bai bendishoná. Ku awor ku bo yega na fin di 2025, bo tin ku yam'e danki ku goso. Pasobra Dios so por hasi e kos aki. Apesar di tur kos, den viktoria. Aleluya! Aleluya! Danki Señor! Danki o nos bon Dios! Aleluya! Yam'e danki! Yam'e danki rumannan! Ministerio mi ta bendiciona! Aleluya! E 24 di december yegando den su momentonan o Dios! Aleluya! Gloria na Dios! Si Señor! Oh Señor, tremendo Dios ta rumannan. Aleluya. Yes. Sí Señor. Tur locual cu Dios cuminsa, trabounan grandi. Aleluya. Ban pe rumannan. Alabanza, alabanza te. Bo ta precioso, Rey di tur reina, Señor di señornan, Campeon di campeonnan, mi ta alaba bo, oh mi Dios. Oh, Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Un Dios fiel, bo ta yena nos corazón, basha gozo. Danki Señor. Aleluya. Danki sí. Marisa, bendiciona bo ta. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Tremendo, Igor. Tremendo. A Dios. Cual cu Dios forma. Hende tin cu bay ser di Calvario. Anto ta fácil pa laga tur cos na ser di Calvario. Pasobra ey den ey na ser di Calvario mester ta e berdad. Adori o por ser guiá dor e Spiritu Santu ke men di ma bai klaba tur kos na ser di Kalvario, e krus. Anto pa mi bini den e presensia aki, e presensia aki un ta fásil, hopi a purba, pero nan por a dura pasobra nan komprondé e puresa ku Dios ta eksigí, su santidat. Aleluya! P'esei mi ke bisa bo awe. Yama Dios danki pa e privilegio ku bo tin di ta tur mainta, aleluya, pasobra asina ki ta e palabra di Dios, aleluya. Oh, ban Galilea. Nos por bai Galilea tambe? Galilea nos ta bai. Galilea nos ta bai. Galilea. Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios! Galilea nos ta bai. Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Galilea, Rendolo! Galilea, Kenneth! Galilea! Ay ta Galilea mi ta bai. Pan Galilea ruman. Esta bon. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Bendiciona. Dios ta forma tu cos, no hende. Aleluya. Lo cual cu Dios cuminsa, pensamento di hende, idea di hende. Wak nan bon. Ta hopi serka ku Dios, Dios ke ta mustra bo su kaminda. No laga bai. Nos ta keda hende, nos ta keda ku yen persekushon, nos ta keda ku yen kos, nos por papia algu malu, nos por hasi algu malu, pero no lubida, Dios mes ta bisa, Bin den su presensia, anto bo ta den viktoria, anto pidi pordon, bo ta ser pordoná. Amen. Arepentí! Rumannan, ban arepentí ku mi. Tata, nos ta arepentí di tur lokual ku nos a hasi òf papia òf hasi òf tata a aktua. Nos nos echosnan, nos aktonan, nos ta arepentí den bo presensia, o Dios. Mas despues aki, Tata, bo Spiritu Santu keda guia nos. Tata, nos ta keda hende di e planeta aki. Nos ta keda persekushon, pero nos ta keda. Ainda ku tin kos ku nos no por komprondé, pero ta ta revelá bo mes den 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 e kamindanan. O Dios, pasobra ta Galilea nos ta bai. Ora bo ta den e bus pa bai Galilea, ta santidat, puresa anto limpiesa. Nada, nada di karni no por tei. Seri Kalvario, bo ta pasa promé. Ku bo bati den Galilea, pasobra ora Hesus a yega Galilea, ora el a skapa sali desierto, e tentashon di Satanas, el a yega Hesus. Satanas di ku Hesus, Mi ta bai si pa un tempu, pero Hesus ta glorioso, Hesus ta e voorbeeld pa nos. Promé kaminda ku Hesus a bai ta Galilea. Ora bo yega Galilea, Hesus yega Galilea, su lus a resplandesé den e siudat dje mortonan i e stat di e paganonan. Den buki Lukas ta skibi esei. Despues di ku nan a arepentí, awe mi ke bisa bo, Galilea nos ta bai pa nos lus resplandesé. Aleluya! Gloria na Dios i Señor! Aleluya! Aleluya! Ban ku mi awe. A yega momento, rumannan, nos momentonan misterio mi ta bendishoná den e meinta aki. Aleluya! A yega momento pa nos grata grita aleluya! Gloria na Dios, si Señor, nos ora. Gloria na Dios. Danki Señor. Ban grita aleluya. Ban grita aleluya. Nos ora, bin ser mi ta bendiciona. Llega na momento cu nos ta bai tuma e e ordu ta di Dios. A yega momento cu nos tin cu caba cu e programa pasobra esey ta di Dios. Amen. Nos no ta limita na nada, pero nos ora a yega di ser di tuma decision di bisa mi rumannan, Tata danki Señor. Danki Tata, o Dios, bo boluntat, bo palabra, bo oras, tur orashonnan elevá na bo. Danki Señor, o Dios, abo komo intersedor ta intersedé tur e orashonnan e Tata. Danki Señor, o Dios, awe abo ta un momento tremendo. Umi na bendishoná kaminda bo gloria manifestá, kaminda bo palabra tabata bibu, kaminda, o Dios, No tabata nos so, nos tur tabata huntu den nos kas, no so, pero spiritual, nos tur tabata huntu. Elevando e orashon tremendo na bo trono. Tata, danki Señor, o Dios, pa kontesta di nos orashonnan. Danki, o Dios, ta bo boluntat i bo kia den e mainta aki, o Dios, ku lo ta e dia kompleto. Bendishoná ta kada un di nos yunan, nos nietunan. Ku nos ta pará den bo presensia, o Dios, pa nos yuna ku nos nietnan tur ta den protekshon dor di bo angelnan ku ta kampa na rònt di nan. Ni un yugo desigual lo por yega serka nan, pasobra nan ta ser a ser purifiká ku e presioso sanger. Gloria na Señor, o Dios! Bendishoná te 24 di desèmber aki. I ta ta asina nos ta bai yega na final di e dia djawe. Ministerio mi ta bendishoná, ta deseá tur nos rumannan ku a sostené otro den orashon, ku a menshoná nòmber di otro den nan orashon, den nan relashon íntimo ku Dios, ku lo bai eksperensiá e gloria. Pasobra manera Beibel ta bisa, Orashon hasié pa bo próhimo, bo ta bendishoná. Bo ta bendishoná ora bo perseverá i bo kana den puresa i e tereno ku bo ta hasiendo orashon ta un tereno santu, ta teritorio di Yeshua Mashiach. Grita aleluya den bo kas. Grita aleluya na e momentu aki. Grita aleluya pa bo sinti e toke di mas profundo. Aleluya! Hesus ta ei ei! Aleluya! Gloria na Dios i Señor! Aleluya! Oh Dios, Hubert Capello, Dios bendiciona bo. Papi, Putey, Yaila, gloria na Dios i Señor. Aleluya! Aleluya. Aleluya. Ah. Aleluya. Gloria na Dios. Hopi love. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Danki Tato Dios. Tur nos rumannan Rendolf, Giovanni Valentin. Un dia bendiciona. Profeta Zoraida tambe hunto cu nos. Bendiciona. Aleluya. Mi rumannan tur asina ki ministerio mester bendiciona. Nos ta sigui. Laga a ora segun e adoracion ta caba e e programa ta cera. Pero mi rumannan mañana meinta nos tey atrobe. Bendiciona. 25 di december nos tey. Aleluya. Nos ta di e mundo ki. Nos ta di e nos ta nos ta tuma parti di e reino di Dios. Anto e 25 di december mundo ta celebra hopi cos, pero Bijbel ta splica cu no tur e cosnan niun ta realidad. Ta cos cu hende mes ta bini cune, pero nos no. Y ser mi ta bendiciona ta den un direccion. Laga nos ban Bijbel bek pa nos comprende cosnan bon. Bo por tin bo comenan, bo por tin tur cos, bo por tin bo sobra cosnan, pero ora bo bai profundidad cu e Palabra di Dios, anto bo ta bin haña revelacion, anto Dios ta bin siña bo tur e cosnan. Amen. E fiestanan di Dios ta e fiestanan di Dios cu nos ta bisa cu ta Yom Kippur, cu ta Rosh Hashanah, cu ta Sukkot, tur eseinan. Esei Bijbel ta papia di dje. Amen. E palabra Christmas no ta ser menshoná den Bijbel. E palabra ku Hesus a nase dia 25 tampoko no ta ser menshoná den Beibel. Kada un kos ku no ta menshoná, anto bo ta dumei kuné, nan ta yam'é kompromí. Ta un piká un poko, bo sa ku no ta bon, pero tòg bo ta dumei kuné. Nos a kibra ku tradishon masha tempu, rumannan. Dor ku nos a kibra ku tradishon, anto e gloria ta la mas serka, e ta manifestá den bo bida. Amèn! Un dia bendishoná. Aleluya! Te mañan ku Dios ke. Aleluya! Tempan, Shetor.